Nyob tsev npawg Laj. Koj tuaj? Yog li, los zov. Koj tuaj vam tau koj yuav mus ua dab tsi? Tuaj kuv muab tsaj tau no khu es nyob tag kis kuv nkag mus ntub tus cab tawg tim no puab teb koj cog lus tsaud na. Es koj tuaj muaj dab tsi? Kuv xav tuaj noog saib koj kab muaj tsaj na, qhia kuv qiv me ntsis na. Os, tsaj, kuv muaj ib me ntsis mas, es koj xav tau npaum twg li as? Yog koj muaj na, koj muab kuv ntxuav koj txais 500 txhab, txhua hnub kom txij lub hli xab na kuv muab tau txaj hli kuv mam pauv koj. Tau mas, kwv tij phooj ywg yuav sib hlub sib pab ces yog tej zaum no los mas, es cia kuv mam li muab rau koj. No nkag mus. Yog li ua tsaug lawm, kuv mus lawm. Nyob ib plag tso mas. Yog li mus hnub puas tau saib kuv. Ua cas nyob li no yuav faj ntus no ne? Hnub no twb yog hnub 15 los mas ua cas tsis pum yawm txeem nkag txaj tuaj pauv kuv ne? Yawm twb tas yawm txeem es txhua hnub 15 yuav nkag tuaj pauv kuv no ne. Ntshai kuv yuav tau hau mus mas twb tsis muaj txaj yuav txob noj hlo li lawm. Yog lawm, yuav tau hau mus taij. Es tab sis 500 txhab muab rau yawm qiv, rov qab hau mus taij txaj muag mas. Tsis hau lawm, txaj muag taij. Es tshaib plab los dag, kuv mus noj su ces mam tuaj dob lawm. Tej txaj na tsis khwv lus yuav noj khwv lus dab tsi? Txog xyoo Facebook, tau qhia Facebook. Paj yeej ntxhov tus no. Ab, hnub no twb yog hnub 15 hab lawm ne. Ua cas yawm txeem no twb tsis pum nkag txaj tuaj pauv kuv ne, twb tau ob peb lub hlis lawm. Es yuav hau mus taij tsis hau ne? Yus tas yus xav hau mus taij los txaj muag taij, tseev tos nws pauj los tseev tsis txawj pauj li hab. Ntshai yuav tau hau mus taij. Yog, yuav tos tej tus dab no pauj mas yuav tab twg mas txawj pauj yus, hau hlo mus taij. Nab kiag. Es yawm npawg, ob peb lub hlis ntej koj tuaj ntsug kuv txais tau 500 txhab, es kuv hu rau koj saib koj kab muaj txaj, yog tas koj muaj txaj no ces koj pauj rov qab rau kuv es kuv mam li tau txaj nkag mus yuav zaub noj na. Ab, kuv tsis tau txais koj li txaj xwb mas. Es ob peb lub hlis saum ntej no koj twb tuaj ntsug kuv txais tau 500 txhab, koj tas txhua hnub 15 lub hlis tom qab koj muab tau txaj koj mam li pauj kuv no ne, es koj tsis ntsug lawm las? Ab, kuv tsis tau txais koj li txaj xwb mas. Yog kuv txais no kuv twb pauj ne. Tsis tau txais mas. Ab, ua cas koj hais li ko ne? Koj txais tau ho, koj twb tsis tau pauj kuv a. Ab, kuv tsis tau txais xwb ne. Os, yog lawm, kuv ntsug lawm. Npawg Laj, ob hnub na koom tis twb tsis muaj hauj lwm ua hab, txaj los twb tsis muaj, koj ua sab ntev koj tos li lub hli xwb na, yog kuv muaj na kuv mam li xa lus khawb koj. Ua li mas, ntsug ntsoov txhua lub hli saum ntej no pauj. Ab, tsooj nas dev no luag twb tsis tau twb muaj maiv tua yog. Tsooj nas thaum luag tsis tau khaws txais mas tua tej tus chim ntshua, muab hlo txaj rau khaws txais mas mus ua luag ntxhi no yus hauv tim mus mas ua no na tej tus dev na. Tsis paub yuav pauj tsis pauj ne. Yawm npawg koj txeeb ntuag dab ntxa? Os, kuv hais yawm txeem na, yog tsooj nas tuaj ntsug kuv txais tau 500 txhab, tsis txawj pauj kuv li, kuv hu rov qab mus taij no kuv twb tsis tau has tas twb muab maiv tua las tsooj nas ne. Os, yawm txeem a, yawm txeem twb ntsug kuv txais tau ib caum ntau tav dlag tsis pauj kuv mas twb tau ib tog xyoo tav dlag las. Yog, xyov yog yeej txais tau koj ib caum ntau hab ne. Yog mas, yog ib tug tuaj ntsug kuv txais tau ib caum ntau coj mus, tav dlag twb tsis pauj kuv a, twb tau ib tog xyoo las, tav dlag twb tsis pauj kuv. Es yog li ntshai yog tsis xav pauj li mas ua koj. Yog mas. Puas thav kuv roj txeev pum yim koj yuav tej nab thaj noj ua muaj plhu ntxag txeev txom xyam tab xov Facebook tej paub yim koj muaj txaj yuav txaj xyab pauj li. Ub, xub yog li os. Yog li muaj txaj yuav thaj noj tsis muaj txaj pauj yug tej tus tuab neeg ko. Koj ho kuj coj txaj has tsis nplag li na las ntshai koj muaj hnub yeej pauj tsob khawv peb. Yog li ces kuv mus lawm, koj nyob. Nyob plag tiag mas. Koj mam mus. Tsooj nav ne, twb muaj txaj yuav thaj noj, yuav tej yam kaab kaab noj ua muaj plhu ntxag dag xov Facebook tej las. Yus hu tim muag taij txaj ntag tsis muaj txaj pauj rau yus. Tsooj nav tej tus dab na, yog tsis xav pauj li. Tas ntshai txais tau yus puas txais txaj yus tsis ntsug no puas yus ntsug ntsoov, txais tau ib nyuag txhaj 100 yus twb ntsug ntsoov tab sis yus txaj muag taij yus mas tsis has li. Tsooj nav, tsis hnub no mus ntshai yus muaj txaj muaj tuab neeg tuaj qev tsis ua yus tas yus tsis muaj no lawm. Khaws txais kiv phooj ywg tej kwv kiv kwv tij tej yav tu las. Ui, ui, yawm txeem plaub hau daj nkaus rov qab tuaj tau npau teb, yuav hu kuv mus noj nqaj npau teb xwb las. Alo, koj rov qab tuaj tau npau teb koj yog? Twb yog hu tim tuaj koj noog hab koj kab tshua ib ntxwg txaj na. Ub, tsooj nav ntawm kiag ntsa no twb muab tuag lawm. Ua yam npawg, ob hnub no koj hmoov twb tham hluas nkauj lawm. Kuv tham tau puj txog pem los puab hauv zos ne. Tau puj txog koj tuaj fwj txiv dlub dlub na yog. Zoo nkauj hab mas tus koj. Ui, leej twg nyab keeb tuaj? Ua cas tsuas tsis teb a? Tsis xav teb. Ua cas tsis xav teb ne? Hluas nkauj los twb tsis txawj teb a. Hluas nkauj hab tias ne, paub ntsoov yog cov tuab neeg kws xav noog yus li txaj txais txaj los mas. Koj has ua koj txhais tau li cas mas? Tseem yuav yog ua cas koj sim saib mas, cov tuab neeg txheej xyoo twb tsis ntsug yus sau ntawv es nyob nyob sau ntawv tuaj rau yus tas tij laug ab lauj. Cov ko ces kuv paub ntsoov los puab lub qai lauj. Cov ko yog xav tuaj txais yus li txaj li, koj teb los puab txab ntawv tas dab tsi no ces los puab tseem tas tij laug koj kab muaj txaj no ces koj tseem teb cov tas muaj no ces puab tas yog li koj khaws kuv txais 500 txhab, 15 lub hlis xom ntej no kuv muab tau txaj hli no ces kuv mam li pauj koj no ces ntuj, koj khaws los puab txais los puab pluj plag tsis ua koj ib lus tsaug, tub dhau 15 ob peb lub hlis twb tsis txawj pauj yus li a. Koj teb ua tus tsi ne, tsis xav teb paub tag los puab lub qai lauj. Ui, koj tom puj txog tuaj tau fwj txiv hu tim tuaj xwb las. Ua cas tsis teb a, tsis yog? Paub ntsoov yog rov qab hu tim txais txaj li los mas tsis teb, tsis xav teb. Ua li koj nyob kuv mus ntxiv a. Nyob kuv ua mov noj mov tso mas. Mus hnub puab txog ntxag kuv ntsis koj. Yog li koj mus tuaj saib kuv. Yog tuaj neeg ko mas kuv paub ntsoov tias sau ntawv hab hu tim tuaj txais txaj li los mas tsis khaws mas yim tas yus tsis zoo, khaws los txais lawm mas tsis paub yuav tav twg mas li muaj txaj pauj rov qab rau yus. Ua, koj yuav mus dab tsi? Os, kuv mus tim teb txav peb tus tsav tawm coj lus txoov na. Os, yog li koj yog. Es ua cas nag hmo kuv hu tim rau koj tsis teb a? Os, twb yog tsis muaj txaj khaws rau koj txais, kuv haj li tsis teb. Tim twg yuav txais koj li txaj, kuv tus no txaj twb zoo xwb tag a. Twb yog nag hmo es kuv mus tua tau ib tug npua teb lug them nyob tim ko, hu koj tuaj ntsug kuv noj na, koj tsis teb. Kuv haj kuv cov phooj ywg twb caam ua kws nim dub lug lawm. Ha, koj tua tau npua teb? Os, koj cas koj tsis caij tsheb tuaj hu kuv a? Hu koj twb tsis teb, yuav cas hu a? Yog li hnub twg koj rov qab tua tau npua teb no ces koj hu kuv hab os. Ua li, yog li kuv mus lawm. Ui, ui, yawm txeem plaub hau daj nkaus rov qab tua tau npua teb, yuav hu kuv mus noj nqaj npua teb xwb las. Alo, koj rov qab tua tau npua teb koj yog? Twb yog hu tim tuaj koj noog hab koj kab tshua ib ntxwg txaj na. Ub, tsooj nav ntawm kiag ntsa no twb muab tuag lawm. Tuaj Npawg Fej. Tuaj. Os, koj tuaj ua tus dab tsi na Npawg Fej? Lam tuaj xwb li. Koj yog mas, koj lam tuaj li. Yog li ua cas koj tsis nyob tej tom tsev pw twj ywm es koj tuaj tus dab tsi koj? Twb yog kuv pw pw ib tag kis laus na, kuv hais xaiv tseeg ces kuv tsis tuaj tom nab lawm. Os, tau zoo kab me nga. Ub, yawg txaj ntau dlaag, wb sim thov yawg hab, yog koj yeem muab tso wb txais ob peb puas wb tau coj mus nplawm nplob. Npawg Laj, koj yeem muab koj txib txhab rau wb txais, coj mus thaab ib vaam tim tsev coj mus muag los puab caug puas kab coj los rau wb yeej noob a. Ab, yuav khaws los tsis khaws ni? Yog tas tsis khaws no tseem tsis zoo xyaav hab ni, vim rau qhov tas tom qhuav no twb pum kuv tua tuab tig txaj lawm a. Ab, Npawg Fej ntshai wb tsis yeem mas. Cov txaj no yog muab coj los suav saib koj tau tsaus es kab xom tej no wb yuav coj mus khab txaj laiv na has. Ab, Npawg Laj, koj muab tso wb txais mas, muab tso wb txais peb nyuag hnub saum no tseem kaab tuaj pauj khawv koj los mas, koj ntshai tus dlaab txaj. Txooj nas dev na, yuav ua xav ua ntxeev nqhuas, kuv muab los rau nws txais nws lub sab mam li nqes xwb tus dab na. Yog li, peb nyuag hnub hlo tseem kaab tuaj pauj lawm. Ab, koj ntshai tus dlaab txaj, kuv tus nas uy tín hàng đầu a. Na, kuv mus tsev lawm. Ua, hnub no tau peb hnub xwb los mas, ces kuv hu Npawg Fej nqa kuv ib txaj tuaj coj mus khab txaj teem saib, tus dab no tsis pum hu kuv hlo li lawm os. Es koj nyiam tso. Alo, hu dab tsi? Npawg Fej, koj nqa wb li txaj tuaj nqa coj mus khab txaj laiv saib. Kuv xyaav tuaj xyaav tuaj las, nab hlo koj dluag kuv tseem tuaj las. Sai sai li. Ab, ua cas yawm npawg yuav ntev no ne? Tom tsev. Hnub no mej mus dlaab tsi? Alo, npawg koj tuaj txug twg lawm a? Kuv tuaj yuav txug las, kuv tuaj txug tim mej ntug zos laj nam pas ntxeg lug lug las, tuab plag tseem txug las. Sai sai li mas a. Peb na, suav taug luaj, tuaj tab no tuaj tsis txug li os. Txhais nis txais rau txij nyuag txhab, naj hnub hu ceem tuaj yus txhuib. Ua cas yuav ntev luaj ne? Alo, koj tuaj txug tsis tau a? Peb feeb hlo kuv tseem tuaj txug los mas. Tseem txog koj kuv tog peb feeb hlo hab. Ua xab ntiv tog peb feeb hlo hab saib yog li. Ua cas ntev luaj dag ni? Twb kom plaub feeb no mas tab no tsis tau tuaj txug hab. Pov qaab hu saib. Yog koj txhob hu tuaj lawm. Kuv tsis txog. Txooj nas ua cas tsis teb lawm hab ne? Koj hu dua saib. Txooj nas tsis teb hab ne tus dev na. Cia ib hnub kuv mus tshab tim tsev saib. Yog li, qha khawv koob saib. Koj mus txug ces koj tseem muab ob txhais tes ua no koj npa laj npa laj tsis hnov no. Ua has tas npa laj npa laj npa laj tsis hnov no, npa laj npa laj tsis hnov no na koj yog. Yog los mas, ua li ko ces tsi mlob mlob li lawm. Twb puas kib npab no tus no. Pw plhav ces mam xwb. Ub, no tus no. Puas kib thiab mas pw ib nyuag plhav tso. No dhau tsis tau sawv li. Tuaj muaj peb teev os. Ub, tuag los tag kis no nam kuv sawv mus tso nyuj no no. Nim no tuaj muaj peb teev cov mas, tshua plaws. Ub, tag kis no nam kuv sawv nyuj mus saib nyuj no. Ua no tuaj peb teev tuaj yav tsaus ntuj los yav mas kawg tas no. Ncuab kiag khaub mus tso nyuj no los. No ntawm no, nws mas hais yog tau lub tshuaj tshuam kaus nav dawb no. Saib, no los puab tas lub tshuaj no yog tshuam tau cov kaus nav mus muaj zeb toob tsuab hab cov kaus nav daj daj tso pa tsi tsi lwj no. Tshuam lub tshuaj no zoo thiab no. Coj kuv sim saib. Thov txim ntau ib tsoom saib sawv daws, thov nej nug kuv hais ob peb lo lus rau nej mam rov qab saib rau ntxiv na. Ntawm no yog ib lub tshuaj tshuam kaus hniav dawb. Yog tias koj yog ib tug tib neeg kaus hnav daj daj ua pa tsw tsw ntxhiab no ces koj yuav peb lub tshuaj no coj mus siv na. Lub tshuaj tshuam kaus hniav dawb no yuav pab tshuam tau koj cov kaus hniav muaj muaj zeb taub tsuab ntawd tawm, yuav pab tshuam tau koj cov kaus hniav daj daj ntawd nws rov qab dawb tuaj. Yog koj siv lub tshuaj no lawm koj yuav ua pa tsw tsw qab tuaj. Yog tias nej leej twg xav tau kuv lub tshuaj no, hu kuv tus npawb xov tooj nram qab no. Tus xov tooj nram qab no yog kuv tus xov tooj Zalo, ua tsaug ntau. Thov cia nej rov qab mus saib peb zaj movie txuas ntxiv, ntu tom qab no lom zem tshaj. Ub, tsis qab los li mog. No los no, sawv twb muaj peb teev mas kawg tas los no. Ub, no. Ub, tsis mus hluas nkauj hab tso pa tsis lwj tsis yuav ntsuav los. Ub, no tag mus no, tsis mus hluas nkauj tsis yuav ntsuav los kuv. Ub, tsoom no yus yog tus yus txais kuv tsa tsis tau khab mog. Tsoom no muaj yuav dag kov dej tsag xwb. Tsoom no dag ua yuav kov dej tsag hab tus dab no, dag txais kuv dej tsag twb tsis khab kuv li. Ua yuav tsug los. Ub. Ub, yus tsis no no pom kov dej tsag. Koj tsis no no, no los ntu no koj twb tseem ntsuav dej tsag. Koj yim koj tawv tag lawm. Peb tej no tsis no no li os, ib tag kis peb tuaj hais tseem dag ntau dej tsag mas, hais tej kov tej nyuag dej na, no hab tiag. Koj yog mas. Kuv tus na muaj zoo khawv koob, kuv kov tau dej tsag ib huam mas koj has kov ua nyuag na. Peb tej na, lub caij no peb tuaj tseem nqis los hub dej luam ua tsuas nyuag u li luam dej peb twb tsis no no mas. Koj yog mas, yog li koj xwm muab tau tsaus hlo thooj dlej koj xaij los. Tsaus ces tsaus mas, peb tej no tsis no no li mas koj saib mas. Koj puas sib puas, kuv feem no no. Ub, yog tag mas kab, yog li koj yeem qha koj zaj khawv koob rau wb a. Tau mas. Koj no kuv qha koj. Ua li mas. Yog li, qha koj zaj khawv koob xwb. Ui, tab sis kuv zaj khawv koob no leej them kuv tsis ho yim qha koj xwb es. Qha mas, qha tag tso, Wb mam li pauj koj cov txaj rau koj mas. Wb coj txaj tuaj hab. Has tas mas kuv tseem tsis xav kha rau leej twg, vim kuv xav khawb kauj no nws leej heev. Yog li muab txaj los kuv mam kha koj. Npawg Feb, koj mus tsuag ces koj tseem ua hlo li no. Npa laj npa laj tsis no no, npa laj npa laj npa laj tsis no no, npa laj tsis no no. Koj tseem ua li no ces tseem khoov no mas kuv naj nub da li ua li no tseem tsis no no li. Ua has tas npa laj npa laj npa laj tsis no no, npa laj npa laj tsis no no na koj yog? Yog los mas, ua li koj tseem tsis no no li las. Yog li wb paub lawm, yog li wb mus lawm. Ua li mus koj ho tuaj. Tseg tau ob peb lub hlis tsis ntxuav kauv li, yog na muab yawg txuj khawv koob xwb coj mus ntxuav kauv xwb. Zag no ces tsis yuav txhob dlej tub kav dla kev txag lawm, vim has tas muaj yawg zaj khawv koob lawm ces, yawg zaj khawv koob yog npa laj npa laj tsis no no, npa laj npa laj tsis no no, npa laj npa laj tsis no no. Tus nag, ib dlaig tus xwb. Nws puav mus muaj yeej tau teem ne. Txooj nag, dag yawg na, yog no tag npaum. Tseem yog no tus no. Ub, npawg Feb, Feb, nam yawg tau tau puj zoo nkauj thiab txooj nag. Yog tag koj. Pab tus mus tsuav yawg ib pliag no. Npawg Meej. Npawg Feeb npawg Laj me tus tuaj. Koj na, mus muab tau npawg Laj npawg Feeb muab zom xwb li. Npawg Meej, mej nyob tsev li a? Ob peb hnub no peb nyob tsev li lawm. Os. Npawg Feeb npawg Laj, mej tus lam tuaj saib kuv li xwb, mej tus tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Npawg Feeb npawg Laj. Npawg Feeb npawg Laj. Ha? Mej tus lam tuaj saib kuv li xwb, mej tus tuaj muaj hauj lwm dab tsi na ha? Peb lam tuaj li. Npawg Meej, tus no koj tus puj las? Tus no kuv nam puj las. Os, yog li npawg Meej peb tuaj ntev ces peb mus tsev. Mus tsev. Peb mus tsev na npawg Meej. Peb mus tsev npawg Meej. Ub, npawg Laj, yog nam puj kaab them koj. Koj puas nqhis? Nqhis mas. Puas nqhis tag mas? Nqhis tag. Kuv muaj tswv yim. Muaj dlaab tsi tswv yim? Khoom xwb mas. Kuv Fab Yaj. Kuv Laj Thoj. Kuv Meej Muas. Hnub no peb peb tug ntawm no yuav lug cog lug ua kwv tij, txawm has tas peb yug tsis koom hnub koom hli koom xyoo yug koom ib nag ib txwv los, hnub no peb yuav lug cog lug ua kwv tij. Muaj kab muaj tsuas sib faib noj, muaj kev chim sab nyuaj sab los yuav tau sib pab. Txawm has tas peb yug tsis koom hnub koom hli koom xyoo yug los, peb yeej koom ua ib hnub tuag. Mab tug puas yeej? Yeej. Zag na, tub cog lug taag lawm, tub has tas muaj kab muaj tsuas yuav tsum sib faib noj, yog li muaj ib tug puj yuav tsum sib faib puag puj os. Mej ob tug kab yeej? Yeej. Ces tuaj mus tsev lauj. Tsooj nais ntshua na, ntshai teem tsuav los puas. txhob npau suav los ntxuav kuv nram puv pw. Ok, ntawm no yog ib lub tshuaj uas yuav kho tau tus mob xws li mob plab kem, mob ncauj plab, mob plab huam, mob plab kav txhab, mob plab dhia na yom. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas koj noj tsis tau khaub, noj tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, noj tsis tau nqaij qaib nqaij ntses tej ntawd, koj noj los yog koj haus thaum twg mus pheej ua rau koj lub plab nws mob na yom. Los yog koj noj zaub noj mov mus koj pheej noog ib yam li tsis poob plab, pheej zoo ib yam li lub lub ntawm koj hauv siab tej ntawd, los yog koj suav mas koj lub plab nws khov khov, koj suav mas nws zoo ib yam li o ib tug tawv tawv dhia dhia tej ntawd na yom. Los yog tej thaum nws tseem mob huam mus ntawm koj tus leeg xwb qwb ntsis mus taub hau tej ntawd no ces koj yuav lub tshuaj no coj mus siv na. Lub tshuaj no yuav pab tau koj tus mob ntawd zoo na yom. Kuv twb muag rau coob coob leej ntau tus ces feem coob cov neeg uas yuav coj mus siv ces yeej yog haus thiab zoo na. Tsis tas li ntawd, kuv tseem tshuav lub no, lub no yog lub tshuaj yaj pav ywj. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas koj rog rog koj lub plab nws muaj muaj roj ntau, tawv roj tuab tuab ntawd no ces koj yuav lub tshuaj no coj mus siv na. Lub tshuaj no yuav pab hlawv kom koj cov pav ywj ntawm koj lub plab ntawd nws yaj los yog nws nqig tau. Ok, ces lub tshuaj no tsis hais poj niam tsis neej los yeej siv tau li os. Es yog tias nej leej twg xav tau no ces hu rau kuv na. Yuav los txog 30 lawm, nej kav tsij yuav lub tshuaj no coj mus siv kom nej thiaj li zoo zoo nkauj, hnav khaub ncaws thiaj li haib haib sexy rau peb thiaj nyiam na. Ok, yog tias nej leej twg xav tau no ces hu kuv. Ok, nyob zoo.